awareness video on the voting process by voters for election to Kohima Municipal Council and Chiephobozou Town Council, an initiative of Kohima District Administration. Ekta short video present kuri ase. Voting din te voter tu polling station entry hua homoi te first polling officer laga table te jabo aru ekta valid ID card para mark copy of e-roll sai kene tai laga identity tu confirm kuribo. Etu process tu polling agents khan bi sai thakibo. Etu hua piche second polling officer laga table te jabo aru ballot paper counterfoil te sign nohoile bi thumb impression dibo. Second polling officer para voter laga left hand index finger te indelible ink para mark kuri dibo. Etu hua piche voter tu secret ballot chamber te jabo aru ink rubber stamp para ballot paper te tai laga favorite political party laga symbol opor te mark kuri dibo. Mark kuri dile voter tu tar laga ballot paper tu age te kinika second polling officer para ballot paper tu fold kurise, etu nishina he tar laga ballot paper tu fold kuri dibo lage. Voter tu etu hua piche ballot box rakhi thakia table te jabo aru tar laga folded ballot paper tu ballot box te drop kuri dibo. Etu hua piche voter tu presiding officer laga table te jabo aru tar laga finger mark kuri dia tu dikhai kene exit door para olai jabo. Etu simple aru khata video te kinika etu bar Nagaland ULB election 2024 te ballot paper para vote cast kuribo dikhai dise. Ballot paper te vote cast kuribole ink rubber stamp he use kuribo aru ami khan laga voting process tu success nohoile bi golti nohobole rubber stamp para ballot paper te mark kuria time te ami khan sob janibo lagia ekta hoile marking instrument rubber stamp para ballot paper te kun candidate ke vote kuribo, etu candidate laga symbol opor te hi mark kuribo lage. Apni laga genuine vote tu reject nohobole etu points khan yad kuribo. Ballot paper tu letera nohoile bi damage phatai dia nakuribo. Rubber stamp tu ekta symbol ke hi mark kuribo. Rubber stamp tu khushi khushi jaga te mark nakuribo. Jun jaga te mark kuribole space nohoile bi jaga rakhise, tate hi mark kuribo. Rubber stamp mark kuria time te ballot paper te candidate laga symbol demarcation lines khan nachubo lage. Ballot paper te presiding officer laga seal signature nathakile counting laga din te apni laga vote tu reject hobo. Alag eku marking, example thumb impression nohoile bi pen, marker, etc. enika ballot paper te namaribo. Etu short demo video para sob genuine voters under Kohima KMC and Chiephobozou Town Council ke benefit kuribole icha ase.